Molweni, igama lami ndingumphathi wenkqubo ekuthiwa ngu-iBlade. Igama lami ke ndinguSange, umfo kaRhosi. Siyodibana nomfo kaSiyolise, efana nomfo kaSanga. Ubhalele kule nkqubo yethu uba simncede ka-iBlade. Wayitya i-20 million yakhe kaRafu emveni kokuba wayetshayiswe yimoto okanye yitreyini. Le nto yamtshayisile andiyazi. Ubhale kule nkqubo ka-iBlade. Kancane bhuti, before siqale ndibuza nazi iipilisi zentlungu. Asincedi bantu before sekliniki. Okay ke, ubhalele kule nkqubo awushukalisele. Kwam usibhalele ntoni, akusibizele ntoni? Nabhuti mna ndandisiya eGoli ndihamba nomalume wam. Car accident. And umalume wam zange asweleka car accident. Mna ndalima nokulenza. Ndalinda 7 years kuba imali kaRafu ifike. Ndathi ndilele ekuseni uqumeke, heyi iseji 20 million. Ndaqonda uba ndithenge ngayo. Okay, ndaqonda uba mandibhajethi kahle iseji ukuze ndizokwazi ufunda. Ndingaka ninje, ndingumntana une-20 million. Andikazi into ngalo mhlaba kahle tayam. Yabo, into endizama uyitsho ke tayam uba from 20 million ngoku I'm a broke man. Isizathu endiyibhruku ndayigxila namantombazana. Hayi, ufuna pick up? Andala amantombazana pick up. Athengisa ngomzimba 300. Ufumene amamede kilo umzimba. Isibuhlungu tayam. Isibuhlungu kakhulu. Hayi ke la umjija sihlala ndihleli naye ndiseligomla. Xa mjija wathi uhlangele le-20 million, hayi wabethe wabaleka. Nawe buya inyanga iphela imali. Uba uyinike bantu, hayi ke andimazi. Uyinike abantwana bethu, hayi imkile 20 million. Washiya nona ndiseligomla but ke andiko lapha, it's fine, sure. Usibhalele ke ngoku. Khawutsho zange wazizama into ezinjenge-therapist ne-rehab. Ayam i-therapist endazizamayo. Ndazanyelwa ngofumakazi wam kahle ziyi-13 i-therapist endazihlaba ndazibulala. 13? Nasiyo, bele 500 kuda. Hayi, fekho thini? Uja ngona vele kamera. Hola, ufuna ukuhlaba khonam? Yabo Nasiyo. Hayi ke nqwela ke yapha. What? Ufuna ukuhlaba icebo khamera. Makuhlaba lebetho kwakho di. Yabo, wena ngakuhlaba kaloku. Unqabe ikhamera zakho nawe. Kaloku into izinto endihambe neekhamera zam Hayi, unje ke uyathanda uhlaba abantu. Nami wandithule ngegama uthembe ebusweni ngenxa yelona ndimbuza uhlaba nini lo. Xana buza uhlaba nini wandisele gama ukuthi thina ndimazi ncake yakhe. Uyathanda uhlaba okanye abethe. Soko tayam. Kodwa nasi sitoko lo. Hola kwathini? Nyongo sitoko santoni eso? Unje ngoba abantu. Hola kwathini khawuhamba apha ne? Kamera. Hlakuphambane kwathini? Nyongo. Yapho. Ngoba isitayam leyo izofika eMelika. Hayi izofika kwa. Kaloku inana sogcwala ngabo charisma. So ndisivatsha mkhawini mina. Ngoko hayi yabona yazinto zikaMelika. Hayi tayam. Yo. Andilali ebusuku, andilali. Tayam sivusa le nto. Andikwazi ubefuna. Qhele for them. Qhele ngoku. Ngene kamera zakhe ndifika nase-America. Khona ukuthetha nawe kuzobuyisela 20 million. Andiziva nge-America le. Kazikubona uDonald Trump sani. Phansi yandibulala benziwa ngwasi-14. Oh shit. Bese komso i-birthday yami. Nje ke ukwitha into yakhe. Nami olukwitha uthithe ndine after. Hayi ke ngoku seyivala le nkqubo. Kodwa ke makasane andilevise ngoba elayithi salapha zihofo. Ziyasikutsha nozikutsha so cameraman. Funeka siphathe namapolisa sikho safe apha.